Hilang kan? Itu sebengnya, udah. Sebeng, Oh, sebeng. Gas! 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 Karena minyak curah. enam piston ini, Pak ya? 6 biji. Sama kayak 5 biji sama. Ya, Angkut ya. Aduh bang, ini bang. Nah, minyaknya selangnya kembali. Ini selangnya belum dilangsungkan ke tangki. Tangkinya baru cuci nih bos. Tangkinya baru dicuci. Tinggal masukkan ke selang. Baik ini lampu nongol ke apa? Masuk ke elektrik. Tinggal masang aja. Nah, selangnya pun baru kita belikan tuh. Bagus, jamin aku. Saya mau menjawab itu. Tapi aku lagi saya menjawab.